tarong. Okay. What's your name? Kai. Unsa imong kantahon? ABC. Okay, ladies and gentlemen, please welcome Rose-Ann Baby Kai singing ABC. Pakpak at bisisang! Woo! Ready, sing na. Okay. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Yay! Pakpak! Okay, ito na po. Okay, sa Itbulaga man ni. Ako si Busing Itbulaga. Tarong tindog na, ayo sandig. Human sa ABC, unsa na pod kantahon, Bibi Kai. Anda! Unsa na ando? Anda! Oh, sige, ready? Ang iyang kantahon, undaw. Ready, sing! Anda, andor, indong, at, in, Spider-Man. In, then, ben, tender, yours. Tintaw! Ah, Burn, under, brand. Dress, bright, ka, ading, andom. On this, under, ben, under, be. Pakpak! Aliga, pakpak! Okay. That's what we call unda. Okay, unsa imong what's your name? Kai! What you will sing? Kanta ko ang ever show. Ever show. Okay, ang iyang kantahon, Ever show. Ready, say! Unsay kantahon na po balik? Orcorp na po. Okay, tarong tindog, tarong. Twinkle ka na po, sana'y pag-ibig alang. Hindi ako. Sige no. Hindi ako. Pag ako ang perpeto. Dili mo na tinuod. Gitikon ka na ako. Tanaw to sa butsin mo ha. Ay ma, tanaw na mi ma.